Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, ya ten kaw na, 2023 ning February shata, 25 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, KSCU Janmau Shagra Hpawng galaw ai shiga, Shingja Miwa jawng mying jahpan hkap la hpang nga sai shiga hte, Hpakant ginra kaw sanat lang ai ramma uhpung langai, mare masha langai hpe gap sat ai shiga ni hpe na lu na re. Laiza Mulum kata hpaw sharin nga ai Kachin State Comprehensive University, KSCU a langai lang na Janmau Shagrau Hpawng hpe February shata 25 ya shani, Laiza Mulum, Manau Wang, Sinpraw Majoi Gawngnu kaw galaw ai re. Janmau Shagrau Hpawng hta Amyotha Nyinyuye Asoya Yayi Tamada Duwa Lashi La a shagun laika hpe hti shalai ngut ai hpang, jawng yu sai jawng wa ni hpe KIC ningbaw malai, Du Kaba Sumlut Gun Maw kawn Janmau Lamat Shagrau jaw ai re. Anhte a amyu sha ni tinang lagaw tinang lu tsap hkra shakut nga ai ni hkrai re. Dai hta n-ga, Myen mungdan kata byin nga ai gasat gala majan hta mung, hpaji chye ai ramma ni, CDM ni shang lawm nga ai. Nanhte yawng mung, labau jaw ai lit hpe gun hpai nga ai ni rai sai nga nna, KIC ningbaw malai Du Kaba Sumlut Gun Maw tsun ai. ကျွန်ုပ်တို့နိုင်ငံသားများအနေဖြင့် မိမိကံကြမ္မာမိမိဖန်တီးနိုင်ခွင့်အတွက် ကြိုးစားနေကြရဆဲဖြစ်သည်။ ပြည်ထောင်စုတစ်ဝန်း တစ်ခဲနက် ပြိုင်တူဆင်နွှဲနေကြသော တော်လှန်ရေးကြီး၌ အသိပညာရှင်၊ အတတ်ပညာရှင်များ၊ လူငယ်များ၊ CDM ဝန်ထမ်းများ ကြီးမားကျယ်ပြန့်စွာ ပါဝင်လျက်ရှိနေကြပါသည်။ သင်တို့သည်လည်း သမိုင်းတွင်းတာဝန်များကို ထမ်းဆောင်ကြရတော့မည်ဖြစ်ပေသည်။ တော်လှန်ရေးကာလ၊ တော်လှန်ရေးအလွန် ပြန်လည်ထူထောင်ရေးကာလများတွင် သင်တို့၏အရည်အသွေး၊ ကြံ့ခိုင်သောစိတ်ဓာတ်များဖြင့် ပါဝင်ကာ မိခင်တက္ကသိုလ်၏ ဂုဏ်သိက္ခာကို မြှင့်တင်နိုင်ရန် တိုက်တွန်းလိုပါသည်။ Ya na zawn Janmau Shagrau jaw ai lam gaw, lam amyu myu a majaw dakasu jawng n lu lung shangut la ai jawng ma ni, rawt malan ladaw re majaw, rawt malan let jawng lung la lu na matu madung yaw shada let galaw ai re lam, KSCU ningtau jawng up, Doctor Aung Ko Ko Lin tsun ai. ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ကျင်းပပြုလုပ်တဲ့ ကချင်ပြည်နယ်ပညာရေးစုံတက္ကသိုလ်ရဲ့ ပထမအကြိမ်ဘွဲ့နှင်းသဘင်ကတော့ လွန်ခဲ့တဲ့ 2022 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာလအတွင်းက ကျွန်တော်တို့တက္ကသိုလ်ကနေပြီးတော့ ကြီးမှူးကျင်းပခဲ့တဲ့ အဝေးသင်ပညာရေးအစီအစဉ် နောက်ဆုံးနှစ်စာမေးပွဲကို ဖြေဆိုအောင်မြင်ခဲ့တဲ့ ကျောင်းသားကျောင်းသူများကို ဘွဲ့ဒီဂရီများ ချီးမြှင့်ပေးအပ်ဖို့အတွက် ပြုလုပ်တဲ့ပွဲဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ ဒီဇင်ဘာလအတွင်းက ကျွန်တော်တို့ဒီစာမေးပွဲတွေဖြေတဲ့အခါမှာ ဝိဇ္ဇာဘာသာရပ် ခြောက်ခုနဲ့ ဥပဒေပညာဘာသာရပ်ဆိုပြီးတော့ အားလုံးပေါင်း ဘာသာရပ်ခုနစ်ခုက ကျောင်းသားပေါင်း 70 ကျော်က နောက်ဆုံးနှစ်စာမေးပွဲကို ဖြေဆိုအောင်မြင်ခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီထဲကမှ ဘွဲ့ဒီဂရီယူဖို့အတွက် လျှောက်ထားလာတဲ့ ကျောင်းသားပေါင်း 64 ယောက်ကို ကျွန်တော်ဒီနေ့ ဘွဲ့ဒီဂရီများပေးအပ်ဖို့အတွက် ဒီအခမ်းအနားကို ကျင်းပခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ အခြားရည်ရွယ်ချက်ကတော့ ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးပေါ့နော် လွတ်မြောက်နယ်မြေတွေမှာလည်း ပညာရေးလုပ်ငန်းတွေကို အရှိန်အဟုန်မပြတ် ဆက်လက်ဆောင်ရွက်နေပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့က တော်လှန်ရေးပညာရှာ၊ ပညာရှာရင်းတော်လှန်ဆိုတဲ့ အနေအထားမျိုးမှာ ဆောင်ရွက်လို့ရတယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်ဒီမှာ ဒီစစ်ကောင်စီရဲ့ စစ်ကျွန်ပညာရေးကို ဆန့်ကျင်ပြီးတော့ သပိတ်မှောက်ထားတဲ့ ကျောင်းသားကျောင်းသူများကို သတင်းစကားပါးလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် မိမိရဲ့ပညာရေးလုပ်ငန်းတွေကို ဒီတော်လှန်ရေးကာလအတွင်းမှာပင်ပေါ့နော် စဉ်ဆက်မပြတ်ပေါ့နော် အရှိန်အဟုန်မပြတ် ဆက်လက်ဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့အတွက် အခွင့်အလမ်းအမျိုးမျိုးရှိတယ်ဆိုတာကိုလည်း အသိပေးလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Dai ni jawng yu ai jawng ma ni gaw, Myen hpyen gumshem dap kawn mung masha asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang, lam amyu myu a majaw, dakasu jawng n lu lung shangut la ai jawng ma yawng, marai 65 nga ai kaw na marai 64 janmau gup la ai rai nna, marai langai gaw sumtsan kaw na janmau gup la ai re. Dai ni janmau shagrau hkam la ai jawng ma ni gaw, lai wa sai 2022 ning, December shata hta distance lung la ngut ai jawng ma yawng, marai 70 jan kaw na marai 60 jan jawng yu la lu sai re. Janmau shagrau hkam la ai jawng ma ni gaw, MA, BSc, BA, LLB hte qualify shang ai marai 10 rai nna, hpawng hta saw shaga da ai manam ni hte jawng ma kanu kawa ni sa du shang lawm ai re lam, shi saw labya mi tang madun da ai. Shingjam Miwa laika sharin sara sara num ni kaw na woi awn let, Laiza lawk 5 Manau Wang shawng kaw jawng mying jahpan ni hpe hkap la hpang nga sai lam, Shingjam Miwa jawng lit nga sara ni tsun ai. Jawng hta Miwa dakasu jawng ni hta maigan jawng ma ni hpe sharin ai Developing Chinese sharin ginhpan kata na Comprehensive Course, Reading and Writing Course, Speaking Course hte Listening Course ni hpe hkum hkum sup sup sharin ya ai rai nna, Miwa ga laika hpe ningpawt ninghpang kawn hpang nhtawm, tatut magam bungli galaw ai hta, jai lang lu na matu tang du hkra sharin hkam la mayu ai ni hpe madung sharin ya ai re. Laiza ginra gaw Miwa mungdan hte matut mahkai nga ai re majaw, mungdan lahkawng gaw ga hte laika n hkrum ai lam ni, kanawn mazum lam, matut mahkai lam ni hta dut dang ai lam ni grai nga ai. Dai zawn re mayak ni hpe tawt lai lu na matu gaw, mungdan lahkawng a ga hkawn hkrang ai masha ni law law ra ai ngu yaw shada let hpaw sharin ai re lam, Shingjam Miwa jawng a founder rai nga ai Sara N-gang Zau Dan Awng tsun ai. Sharin ten langai hta jawng ma marai 30 hkap la sharin sa wa na hte, 1 ya shani kaw na 5 ya shani du hkra, jahpaw hkying 7 kaw na hkying 9 AM, shana daw hkying 5 kaw na hkying 7 PM, lani mi hpung lahkawng garan let sharin sa wa na rai nna, n law htum jawng ma marai 12 la nhtawm, laksan aten jahkrup la nna, sharin hkam la mai ai re. Jawng lung aten ladaw hpe ningpawt ninghpang madang shata mali masat da nna, HSK tatut sung lang ai sharin ladaw hpe shata mali sharin sa wa na re hte, jawng shang shabrai hpe shata mi Miwa gumhpraw yuan 150 shata mali na yuan 600 jaw bang let sharin hkam la mai ai rai nna, HSK sanpoi htai nna Miwa dakasu ni de Miwa ga laika hku nna hpaji matut hkaja mayu ai ni hpe mung hkap la sharin ya na re hpe chye lu ai. Jawng hpe Mashta praw 1 ya shani kaw na hpaw sharin sa wa na re hte, jawng hta Miwa gumsam mungdan Yunnan hte Beijing dakasu na BA, MA janmau lu da sai sara sara num ni lit la sharin sa wa na re lam, shi saw labya mi tang madun da ai. Hpakan ginra kaw sanat lang ai ramma uhpung langai kawn, Mawan mare masha langai a dum nta de shang nna, jahkrit shagyeng ai lam ni galaw nhtawm sanat hte gap sat kau da ai lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Gap sat hkrum ai wa gaw Hpakan Mawan mare kaw nga nna, Lungseng dup mari hpaga bungli galaw nga ai re. Ya na zawn sat hkrum ai gaw hpa majaw re tup hkrak n chye lu shi ai rai tim, ndai ramma uhpung ni gaw nta de shang nna, gumhpraw shang kashun ai masa re lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai ramma uhpung ni hpe seng ang ai ginra palik ni aten dep hkan shachyut hkan sagawn ai lam galaw ai rai tim, ya aten du hkra rim ahkyak la lu ai lam n nga shi ai re. Ya na zawn rim ahkyak la ai lam n lu galaw ai gaw, Myen hpyen gumshem dap up hkang npu na ginra palik ni hte ndai ramma uhpung ni jawm gindun nga na masa nga ai nga nna mung, ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni Myen mung asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Hpakan ginra kaw lagu lagut, mya lu mya sha manghkang ni law law byin nga ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni kawn mung, mung masha ni hpe mara kata hkrum mara rai rim ai lam, mung masha hpe sanat hte gap sat ai lam ni galaw nga ai re. Ya na zawn sanat hpai ai ramma uhpung ni, mare masha ni hpe jahkrit shagyeng gumhpraw hpyi gap sat ai mabyin ni nga ai rai tim, kadai mung lit la hparan ya ai lam n nga ai majaw, Hpakan ginra gaw lani hte lani grau grau shuk shanut sawng wa na myit tsang ra ai nga nna mung, ginra masha ni tsun ai hpe shi saw amun tang madun da ai.